محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. укх чу баьча 75000 зикар дийрза, пайхамара дийрза, салават даьнна, астагӀфируллах, Даьлера гешт дар, садар, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам хилда цунна. Дала ший элча вайтар Мухьаммад пайхамар вай пайхамар. Даьла ший муталла саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай устаз Хьажий Даьла дабар. Даьла шийга ший устаз гул къахьа бушан, къиндел дан бакъдош аьлча, жуьйдаш вай бусалба ракаӀат дан, Даьла дехар, Даьла саим. Дала ший дукха везаш элчан да, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Аллахӏ мел бе, сагӀа де, совгӀат бахьан де, нуре беркате де. Из мел цунга дӀахоаш бе, Ӏашаш балийча Дала хьалхавоаккхийла. Ӏашаш балийча Дала лакхдолда цун. Мулксо йоаккхийла цун. Дала ший къахетам, элчан шафаӀат, ший устаз гӀор цунга вайга пайхамара умматах долда. Дала къахетам цунах болба, болба пайхамара умматах долда. Амин. Амин. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين، الحمد لله. الفاتحة. بسم الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ونتوب إليه ونسأله التوبة، إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا Амин. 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Даь-веший йоӀ яр ер. Ше дий хьона, Дала хьаделча хана, сахеда яьлча хана, цо тамаьрша йолаш, наха мутӀахьа йолаш, маьртӀаьхка мутӀахьа йолаш, ший гаргарча наха мутӀахьа йолаш хьаена саг я ер. Укхун духьа ког ма лелаш, Дала маьрша йолаш долча. Амин. Амин. Пайхамара дош да, Даьла салам-моаршал хилда цунна: المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه. Бусалба саг малав аьлча, бусалба нах ший меттагӀи, ший кулгагӀи маьрша вар ва аьннад. Кхалсаг ма ярий ер. Ер маьрша саг яр ер. Къамаьла, метта, чӀоагӀа йистхинна хетаргахьа ер хеза из доацаш, кӀаьда, таӀа, миска уйла йолаш саг яр ер. Ламаз-марха дар укхун. Укхун ма аллара, сохпа ма аллара. Ер цӀен-даьна мутӀахьа йолаш, гонахьа болча лоалахошца, тайпан наха массанена дукха езаш, кӀаьда меза йолаш, дикар аьнна тешал де йиш йолаш, дика волча кхалнахах лархӀа мегаргйола саг яр ер. Дала деза, хоза гӀулакх, эздел, ший баге доал дар да, из хӀама доаллаш саг яр ер. Ше мел яхача хана, цхьа миска уйла йолаш, таӀа йолаш, чакхъяьнна саг я. Дала укхун лайза ког маьлехь болба шун. Дала маьлехь болба. Вашвега кхин Даьла кхин тӀера долда. Рабиӏат, укхун бе йоӀ вайса, зӀамагӀа веший дер, оццул дика ва, вӀашагӀкхетар, касха ма, цо беркат, иман долаш, ислам долаш йоӀ я. Дукхагӏвар, укхун хьакхийра. Да, вож, ватта, деша вахаш, деша чувоагӀача ер йоацаш ма сацаш ма. Аллахӏо халахетар яь. Хьона, наха, лоаха, дилла ма, укхун багара арадаьлар, укхун даь, я накъа терма дар. Хьанна саго халахетар, дӀаяь, дӀайолалу. Бакъдар хьаийца. Ер дика саг хилар, дика тешал бакъдар. Амин. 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 Амин.